No entantu, tribunál la admite ASDT no KOTA hodi konkorre iha eleisaun antesipada, tanba la preenxe kritéria. Hafoin rona tiha publikasaun husi Tribunál Rekursu, GMN mós ko'alia ho Prezidente Partidu KOTA no Sekretáriu-Jerál ASDT. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. La admite lista kandidatura hirak ne'ebé ke tuirmai ne'e para la tuir eleisaun iha loron 12 fulan Maiu 2018. Primeiru, lista kandidatura ne'ebé ke mai husi partidu Asosiasaun Sosiál Demokrata, ASDT. Segundu, lista kandidatura partidu polítiku ne'ebé, lista kandidatura ne'ebé ke mai husi partidu Klibur Oan Timor Asuwa'in, KOTA. C, deklara lakon estatutu nu'udar partidu polítiku, partidu hirak mak hanesan tuirmai ne'e: Partidu PDL, Partidu PUN, Partidu Parentil, Partidu PNT, Partidu PTT, Partidu KOTA no Partidu ASDT. Partidu hirak ne'e la tuir eleisaun liuhusi tinan 5, seja iha lokál ou iha nivel nasionál, ho sira-nia programa rasik. Tuir lei, ami iha loron ida atu aprezenta rekursu, ami bá aprezenta kedas rekursu agora, bá foti rekursu. Tanba interpretasaun, ami bele hanoin katak interpretasaun ne'e respeita nafatin koletivu de juízes Tribunál Rekursu, maibé hanoin interpretasaun ne'e sala. Partidu ne'e, organizasaun ne'ebé ke rejista hanesan partidu polítiku, ne'ebé ke la konkorre iha tinan 5, tinan 5 sura husi ne'ebé? Ba ha'u sura husi rejistu hanesan partidu. Agora, KOTA, ASDT, ami konkorre dala barak tama tan tiha ona iha parlamentu, hadi'a konstituisaun, hadi'a buat sira-ne'e hotu. Tanba la partisipa iha liu ba ne'e, ami mai duni, tanba de'it formalidades. I karik iha tempu ba ne'e mós, interpretasaun la hanesan ne'e ida. Tanba la fó prazu atu korrije formas ne'ebé ke la loos. Iha 22 de julho, Tribunál de Rekursu rasik bá haree sira-nia akta iha ne'ebá ne'e, la fó prazu ba partidu sira atu korrije inofisiosidades. Ne'e duni ba ami, ami sei bá rekorre. I lei interpreta ohin kedas. Tanba aban tenke ser loron ida de'it. Lei só admite um dia de recurso. Ne'e duni ami bá aprezenta tanba partidus polítikus ne'ebé, organizasaun ne'ebé ke rejista hanesan partidu polítiku, ba ami-nia interpretasaun, ne'ebé ke durante tinan 5 depois de rejistu mai, la konkorre eleisaun lokál ka nasionál, perde estatutu. Perde estatutu, perde rejistu. Agora, ami ida be konkorre dala barak tiha ona mak perde fali rejistu tanba la partisipa última eleisaun. Última eleisaun lei la hatete. Fatin direitu tuir lei atu rekorre ba Tribunál Rekursu nia desizaun ne'ebé mak ami sente la satisfás, i la favorese ami. Hanoin ida-ne'e, ami sei buka nafatin konsulta ita-nia jurista, señór doutór Tilman. I ami bá agora prepara para atu rekorre kedan. Rekorre hotu kedan. Ami aban prontu para lori fali ami-nia be rekursu mai.